RSO de ere Bangladecótti Arkanor mazé lorai goittó, juddó goríbolla de façáre hoilé, Bangladecór mazé háito loito no fadde, hoddúr natanza bidhain asé, Bangladecót bicí gorib gonda tákile, ítara cócfendar asé de, fáça zuta asé de, egín dó diya foribó, Arkanot háñçi faribólla. Rari bidhain tákile, ítara bodoli, ítara cócfendar, mut, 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 12 lak koumottú sanda tuli diya foribó, fet bóri bát hái fare fani de. Arkanor lorai goittó zaile ontolla ítara fet dóro no táile manúic dóro no tákibo ar hoilé. Eginor maa bafe ar hoilé, eginor maa bafe áte gúte fet loi bát no hátó. Ontolla ítara lorai mazé norom ói zaibo goi ar hoilé egin. Bangladecót to muçí sanda tulo, muçí sanda. Ek gorotte mut, mut, mut di di. Dui tin gari aní tuli di fare no so, sanda tanda. Egin ontolla Arkanot zaile hái no fari mori zaibo goi. Tarare hábaibo hone, tarare luwabaibo hone, tarare fet bóri bát hone rañdí dibo. Ó, buk. Egin bóle mujahidor nam dibo, Bangladecót boi táikke diya. Arkanot zaile keéngori hái fet bóri. Ó Allah. Keéngori fet bóri bát háiyo, mui tarare fet bóri bát hone dibo, egin sinta gorí boi táikke de bóle so. Eçé sudir fet bazonir fone áte gúte tarar maiye bafe fet bóri bát ene to hábai no fare de. Háibar sinta gorer de. Horer lorai sinta, horer decor sinta, horer zobinor sinta. Eé? Zan loi kéla aito zade ere bóle háibar sinta. Deikkó né? Ótolla hoóide egine Bangladecót ar nasón egine Ruwaciyare fúzi buli hoói nam diyé de no. Egine bicí Ruwaciya accíl bazi ókkol. E 2012, 16, 17t egine Ruáingga zai. E Mosinor kemot ar egine bout asara fai. Arkanor zobin Arkanor mazé lorai goille goribo, no goille no goribo. Hámaha tarare fet bóri nage fáça bát diya foribo, tablet hába foribo. Ar suhóddi bari toi Arkanot zaile hoi no faro ni. Itarare lorai gorok goi no gorok goi, itarare fet fáça man, e cóor gusso di ór górot zamai aiccé fán gorí bát diya foribo. Toi zaibo de Arkanot. Ere bútore zaibar acá tacá no dóijjo. Buzíso né tarar hotá? Tarare hefazot goribo hone, tarare hábaibo hone, tarare luwaibo hone hoddúa. Hottór RSO-r, RSO eginor acá gorí bóle Ruáingga boi táikke diya. Zarar de furoinor kuallan sai sai maite hálar fua, hálar natanzar fuare. E tar maiye feçot loi no hátó bát tat. Maa bafe, tar maa bafe háte gúte e RSO hoóde eginor fet bóri bát hábai no fare de feçot táki de. Eé? 2026-or mazé aibóle Arkanor zobinot zaibóle, e bát hone dibo fusar goré de sóta, honilla natanza maincór fujjé. Egine háte gúte feçot loi bát no hála diya. Eginore háte gúte feçor mazé táki de fet bóri bát uddá hái no fare de, endilla guru suru ókkol egine. Sudanir fuain ókkol. Endilla gorib, endilla gorib de, endilla dile to gorib diya. Arkanot zaile bóle fet bóri bát, turáre ere boinor nek dake de niki? E Bangladecótti Mog bagi ókkol aiyé de, Bandorbonótti Mog bagi aiyé de, itarare turáre cóor zorai, kuñir zorai bát diyé me hoói daki ané de niki? Arkanot? Ómai, itarar lade ar zoi gin ola age 12 lak asé de Ruáingga egin Arkanot zai. Itaralla guru sóol toiyar gorí bade itarare lorai goríbolla dhaka foribó. E fet bazonir fuain honodin áte gúte itarar maa bafe, RSO-r maa bafe fet bóri bát hái no fare de, fet bóri bát diyóre tuáñrare lorai gorá báiyo. Eén hoi dhaka foribó, toi aile hoi no farom. Eçé suder fet bazonir fuain. Áte gúte feçot loi no hátó, egin Bangladecót bicí duk faiyé. Allah, egin háite loite bicí duk faiyé de maincór fujjé niki, RSO hoóde egin. Nize dore mori zargói, nize háite loite hái fela loi fela bafer. Tuñí abbar Moge fáñça toiyar gorí raikké, óile añátte kúte zaibo né. Añátte kúte ar Arkanot faraibálla kucíc goríbo né. Ó, ege hoilla mujahid ekkene bazi ókkol, hé? Zogda lorai goitté zaibo, no zaibar age aijjó dec gore, zomin gore, tará asé gore, iyalóte háiballa loibálla babedde. Hé? Ze ham zere zaibo zogói, Mog marile marokgói, no marile no marokgói, ítarare tolob diya foribó. Ítarare fet fáçaban, nage fáçaban bad diya foribó. Hái de no fare de maincór fuain ene hoilé, dec sára maincór, roton sára maincór fuain ene hoilé, ze ham zere zaibo zogói, ítarare fet buri bad diya foribó, tablet diya foribó, thaime thaime. Ar usur tablet biyarir fuain ar lombor ibálla zogazog gorí aic. Tuáñrare dine 25 bosta, 25 bosta soil diyum añí. Tuáñra háibar lai. 25 bosta, 25 bosta soil diyum. Húde bát hái faros fán, uáiccá no tákos fán. Zodi eggúa Mog mari faijjó san hoilé eggúa soil diyum. 10 zodi Mog mari video ekkán di faribá hoilé goru eggúa diyum. Tuáñra zodi háiballa loiballa uáiccá tákibi buli mori zorgói, háibar sinta age goros, decór sinta no gorí háibar sinta goror. 5000 ari dán tuli raikki, 5000 ari. Buijjó né, gulam mazé Arkanor zobinot aijjó. Tuáñrare añí eddine 50 bostár dóre soil diyum, 50 bostár dóre. Eggúa Mog mari faijjó san hoilé eggúa soil faibi. 10 Mog mari deháiyo san hoilé eggúa eggúa goru diyum tuáñrare. Tuáñra zodi háibar sinta age goror, tuáñrar maa bafe zodi uáiccá uáiccá tuáñrare zindigi uáiccá mazé uáiye, tuáñra zodi háibar sinta age goros, añáttu óile loc beçain. Sudani sur ókkol. Dec gore, zobin gore, oton, oton gore, egine sinta nai. Hé? Zogde zaibar age bola háibar sinta gore de sob. Arkanor zobinor mazé no mele de sis ki asé, ar ki hoton? No mele de sis san ki asé?